hais tias lawv tsis paub dab tsi no ces lawv thaij hnov cov lus peb sib tham li cas kom hnub lawv muab mloog seb lawv puas paub yav puav los mus kawm los ua neej lawm yav tom ntej. Tsis kawg, tij laug Paj los muaj mob thiab ces twb tsis paub hais tias ces peb Paj thiab nyab, peb yeej cuab cawv yom. Cuab cawv tso peb ho noj ntxuag thiab seb ua, ib yam qhov tua tab sis mas tsis paub tias qaib mos mos xwb na. Txiv, tam sim no koj thiab ces tseem tau cov qaib no los mus ces ua hau ces yeej puv nws siav thiab xwb, kuj tsis tau muab ua kom. Zoo kawg, qaib no twb tsis tau yog qaib tawv. Ces ua, tsis noj ntxuag thiab, peb tham thiab. Qhov uas Paj thiab nyab hnub no mas cov me nyuam thiab kuv ua txiv tuaj no mas peb tsis muaj dab tsi lwm yam, tab sis mas kuj yog muaj kev txhawj xeeb txog ntawm tej me tub me nyuam lub neej yav tom ntej. Ces muab tham meej hais tias zoo li Mav thiab nyab nkawd los yus kuv ua txiv mas kuv kuj tsis tau nrog nkawd tham ib los meej hais tias ua yog ua cas thiaj tsis muaj tub muaj ki. Yog yuav hais ces twb los tau ob xyoo ntau no lawm, peb xyoo peb twb tawm no. Ces thiaj xav tias nyuaj nyuaj es cia peb cov txiv tub tuaj nrog neb ob tug niam ua txiv ntawm nkawd tham ib los yuav xav thov neb ua niam ua txiv nyob li koj ces xav thov kom koj pab ua ib thaj neeb mus laug tus tshooj tub tshooj ntxhais los rau Mav thiab nyab nkawd kom nkawd nrog luag muaj tub muaj ki. Nyob li nyab los yog koj ib yam, neb ho paub tej kuab tej tshuaj li cas no los ho thov neb, neb ho pab yam pauv rau ob tug me nyuam seb nkawd puas nrog luag muaj tub muaj ki. Ua ib khub niam txiv ces yog tsis muaj tub muaj ki ces zoo li lub neej pheej tsis tshua kaj siab. Yus txawm muaj nyiaj muaj txiaj npaum li cas lawm los, ua neej sib hlub zoo npaum li cas los, yog tsis muaj tub muaj ki los tuav tes tuav taw ces zoo li pheej tsis tshua kaj siab, lub neej zoo tsis ruaj tsis khov thiab. Yog li ntawd, vim nkawd ob niam txiv os sib yuav ntev ces tsis muaj me nyuam ces zoo li yus txawm pheej ua niag nplooj nplas lawm. Ces thiaj li tuaj nrog neb ob tug ua tub ua nyab los yog ua niam ua txiv ntawm cov me nyuam tham es yuav thov koj pab ua ib thaj neeb laug cov tub cov ntxhais ntawm los mus ntawd los mus rau Mav thiab nyab nkawd, kom nyab thiab neb ho pab muab tshuaj rau thiab, Mav thiab nyab nkawd ho nrog luag muaj tub muaj ki los ua siab tub siab ki ntawd. Ces dhau ntawm nkawd lawm no ces ho tshuav ntawm Tuam thiab nyab nkawd thiab. Ces Tuam thiab nyab nkawd los kuj los ua neej tsis tau ntev, ces kuj ho muaj niag ntxhais Janel ntawd. Ces xyov yog ua cas kuv los kuv yeej tsis tau nrog nkawd ob tug me nyuam tham ib los. Ces tej no mas hais lo lus tas tias tsis yog yus txiv neej hauj lwm na yom. Yog lawv cov niam tub hauj lwm ces nyob li Tuam niam thiab nyab, Tuam thiab nyab mas lawv cov hauj lwm ces tiag mas yog lawv sib tham seb yog mus li cas no ces kev nrhiav muab neeb muab tshuaj no ces nyob li Tuam niam yuav tau nrog nyab Paj thiab niam Npliaj Neeb nkawd sib cog sib tham sib cog tawm ces kuv los nrog nkawd nyob no kuv twb yeej ua tshuaj rau noj thiab tab sis nkawd pheej tsis nrog tes thiab ces kuv twb yeej hais nkawd tias kom mus kuaj maum pab thiab na yom. Mus kuaj maum seb uas yog puas yog tim yus tej qe me nyuam uas los yog tim ua li cas es kom nws mus muab tshuaj pab thiab kuv twb ua zaum puav rau noj thiab os. Ces kuv yeej nyuaj siab tias tsis muaj no kuv yeej hnub hais rau Kab Lia nkawd tias Tshaj plaws muaj nyiaj npaum twg los yeej tsis npaum me tub me nyuam li na. Tsis muaj me tub me nyuam ces lub neej yeej tsis ruaj li, yuav tsum mus kuaj hoo maum kom muaj me tub me nyuam mas thiaj tso siab kom kav tsij yug, tseem kuv tseem hluas kuv nrog nkawd nyob kuv pab nkawd zov. Kuv yeej niaj hnub hais os, tab sis mas yeej tsis mus kuaj hoo maum thiab, tsis paub tus yog li cas. Ua neeb mas hais meej os, yog hais tias yeej pheej npau npau suav, ho pheej mob plab mob mis no mas ua mas yeej noj xwb xwb li ntag na. Thiab yog muaj dua li Tuam nkawd lawm no ces ua ces noj xwb xwb li os. Yuav tsum tau muaj xwb xwb no na. Ho yog hais tias tsis mob tsis ua cas li no mas kuv yeej cuab xeeb kuj teem thiab yeej txhawj thiab. Thiab nyab mas, mas thaum los yuav kiag mas ces nws pheej npau suav ub npau suav no, pheej piav me ntsis thiab. Pheej npau suav pheej mob plab mas ua tej zaum yeej xwb. Tsis hnov tias kom mob plab ub no, tab sis nws yeej npau suav pom hluas nraug pom qub hluas nraug, lawv tuaj yuav nws tej ntawd nws yeej pheej piav rau kuv lawm. Ces kuv pheej tsis tshua tso siab hais tias tsam yog kev txiab lwm yam no ces pheej ntsuag ua neeb kho los nkawd ob tug me nyuam mus rau kev noj qab nyob zoo lawm xwb. Ces kom thiab nyab Tuam nkawd los muaj nyuag hlob ntawd xwb ces los tau ib xyoos no ntau no ces tsis muaj li lawm. Ces koj seb nkawd tus ntses niam no ces nrog uas hlob ntsev nkawd tus tub nrab, ces twb los yug tus tub yau no, ntsev nkawd twb los yug tus tub yau no, twb txawj txawj luag, txawj txawj hais lus los, twb txawj txawj hais mos mos tej ntawd lawm ces nkawd ho tsis muaj li thiab no ces kuj yog ib qho uas ua rau peb cov laus cov niam cov txiv no txhawj xeeb kawg nkaus li. Ces thiaj li xav hais tias yog li ntawd no ces cia tuaj hais neb ob tug ua tij ntawm uas kom thiab nyab nkawd los yog ua niam ua txiv ntawm Mab thiab nyab nkawd, yog thov neb ua li kuv hais puas tau rau Mab nkawd, yog thov neb, thov koj ua tij pab ua ib thaj neeb mus laug tus choj tub choj ntxhais los rau Tuam thiab nyab nkawd kom nkawd muaj tub muaj ki lawm yav tom ntej. Es kom seb nyab Paj ho puas paub tshuaj dab tsi lawm, koj puas paub tshuaj ua paub khawv koob ua yuav ua dej poob ua los li cas tej ntawd no los pab ua rau es ua li hais nyab, koj tus siab ntsha sawv daws yuav nqa siab ntsig yuav ris, es koj tus khais ne nyob li tej kuab tej tshuaj tej nqi yag yuav li cas no los peb cov txiv tub yuav plaj nyom ntxiv rau koj li cas los yeej tsis npaum li uas peb muaj tub muaj ki. Muaj ib ob tug me nyuam los tuav tes tuav taw mas thiaj li zoo siab thiab no na. Tiag mas lawv yeej tsis tshua tau ntshaw thiab. Mam ua rau mas yog tus twg xoom cai ua los npaj, npaj ces nug kuv, kuv xyuas schedule, kuv yuav mus sai lawm ces xyuas schedule ua li ua tau. Lub ob hlis. Ua, nug koj ntawd koj ua ntawd yog ua li ua neeb saib los ua neeb kho kiag lawm? Neeb saib tso. Ua neeb yeej yog tias kho tiam sis tsis kho tsiaj xwb. Yeej yog kho tsiaj thiab, rau qhov tias muab nyuag aub nyuag ub nyuag no los quas ne, los quas dab ces, los quas dab ces mas quas ciaj xwb os. Quas ciaj ces ua neeb mus laug choj, muab quas tus dab tas lauj no ces ua neeb nce saum ub ces mus laug choj tub choj ntxhais los ces taws plig tub plig ntxhais los xwb ces yuav muaj yeej muaj li lawm. Tej zaum mas kuv ua ntau ntau li os, kuv mas twb ua puag Thaib teb tuaj lawm. Tej tus neeg no mas kuv khwb dab khwb plig khi hlua xwb ces cia li muaj thiab. Twb xav ua neeb li os. Tej tus mas ua neeb thiaj muaj no na. Ces kuv yeej ua muaj ntau ntau lawm os. Ces hais rau nej ob tug ua tub ua nyab li ntawd nej txhob tso pov tseg na, Paj thiab nyab na, nej ua siab ntev pab ua li koj nyuam qhuav hais ntawd. Peb nyob lub teb chaws no ces saib caij nyoog saib schedule, saib yus khoom li cas xwb ces peb ua li ntawd xwb. Hais li no tso, koj ua Kuv txiv sawv cev ntawm no xwb tab sis kuv hais ib los rau koj thiab ua hlob thiab txiv txawm hais li ntawd no los ntawm kuv tus kheej ces yog koj tus qhais neeb, yog koj yuav li cas no yeej tsis pub koj tu siab thiab hlob, es koj yuav dab tsi no. Neeb ces koj kav tsij ua, kav tsij ua txawj. Kuv hais ntawm qhov muab nyuam xwb na. Yog me nyuam ces hais meej na. Yav tas los lawm ntuj thaum ub ces kuv ua ces kuv yeej, yog muaj tau me nyuam lawm ces kuv yeej tsuas yuav 300 300 xwb os. Tab sis tom qab no ces neeg ua ces ua rau cov qhua thiab ces lawv yeej muaj 400 500 los muaj lawm thiab, yog tub yog li muaj 500, ntxhais no ces li 400. Tej tus mas lawv hlub yus ces lawv muab tshaj zaus me los muaj, tiam sis yus cov neeg xwb ces hais meej no mas yog muaj lawm los nej muaj 300 400 xwb tsis ua cas, yog tus ntxhais muaj 300, tus tub ces muaj 400 xwb tsis ua cas. Ua kom hais tias zoo rau nej los zoo rau kuv no xwb. Tau tub tau ki thiab xwb os. Txiv laus ib los tsaug, Phaj thiab Nyab na, ua tsaug na. Yus ib tse neeg xwb ces yog sawv daws kev txob kev txhawj. Mam ua rau ua li wb txawj, ua li wb paub, ua tas yog hais tias muaj ces muaj xwb, tsis tau ces tsis tau xwb. Tuam thiab Nyab nkawd los Mas thiab Nyab nkawd kom ua neeb ces tej zaum loj xov tsis luag tej ntawd ces yeej muaj tub muaj ki los ua siab tub siab ki peb cov ua niam ua txiv thiaj tso siab na. Ua li, sawv los. Qhov nom qhov tswv neeb niam neeb txiv, qhov tswv cuab koob yooj lim cuab dag rau zog thaiv kom tau dab txeej ntaus kom tau dab qus, ua tso tau kom neb ob tug kom tau me tub me nyuam, los puv vaj puv tsev, kom los nyob ua txwj zaum ua laus ua neej quaj vam ntws xwb xub ntab nroo ntws xwb xub mus, kab nyuaj siab kom tsis muaj, kev ntxhov plawv kom tsis tshwm xwb mas. Muaj tub muaj ki na. Nyab, nyab khwv koj na. Sawv tsis tas peb li, yus tej me nyuam xwb ces yeej nrog txhawj kawg, tsam lawv tsis muaj tub muaj ki yeej pab lawv txhawj kawg, nyuaj siab mas ua rau seb ho paub dab tsi los koj pab, ua rau kom ho muaj thiab, muaj tshuaj rau tej me nyuam kom ho muaj tub muaj ki los ua siab tub siab ki rau peb cov niam cov txiv sawv daws na nyab na. Ua li, ua koj los tsaug xwb os. Ces kuv niam mob mob ko taw thiab ces mob kuv txhais niam ces ua hais li xwb tau lawm. Tsoo lawm ces yeej tsis tau, sawv tsis tau kuv cia li os. Zaum li koj hais xwb, twb tau lawm, ib co xwb ces tsis tas ua nyab koj cov qhua nom qhua tswv thiab yus vaj yus kuab, cov hau kuab yim hau tshuaj ntawd los kom koj muab yam twg los kom muab kuab kom ntxim kuab, muab tshuaj kom ntxim tshuaj, rau Mas thiab Nyab Mas nkawd, Tuam thiab Nyab Tuam nkawd kom muaj tub muaj ki na. Ua nim no ua koj tsaug thiab ua qhua nom qhua tswv neeb niam neeb txiv, ua rau yus vaj yus kuab sawv daws tsaug na nyab na. Yog li koj neb los zaum, zaum peb noj ntxuag tauj. Koj yuav kom me nyuam paj ntxwv rau neeb no ua hnub twg? Npaj ua rau Monday na. Npaj ua rau Monday. Npaj ua rau Monday no ces Hlob Pha nkawd ho npaj ua ib txhab thiab. No ces puag ta kuv hu mus no ces nws ho tias, ua no mas yuav tab kaum sawv daws ob hnub ces yog mas tham seb ua kawm ntawv thiab ces tsis khoom ib pliag li. Kuv mas kuv tham tas lus, kwv tij ces kuv tham tas lus no rau koj Tuam. Kuv mas kuv tsis zoo li lwm tus. Koj ntsuas kuv txog tas koj ua yeej muaj paus muaj ntsis, koj ua yeej pom qab ua mus no ces mam tsa lub thaj me os. Yog koj ntsuas yog tej zaum yuav ua tsis tau kuv txog los tsam tej zaum yuav tsis haum no ces koj cia li nqa pob zaj daim ntawv txoj khaub hlab liab 20 nruas nyiaj tuaj tu kuv moo xwb ces tsum li na. Ces koj mam tsawv dua, tsawv dua laib leej twg ces kom leej twg rov qab tuaj txo, txo seb puas haum, txo tsis haum ces tu moo li ntawd ces tsawv dua thiab xwb no na. Yog koj hais tias, ob tsis ua los dab tsis thaum yus tsis coj yus li ces tsum no ces cia li tsum tib ywm ces koj cia Lawv cab lawv ntawv txhos saum thaj hais tias nej rov qab mus nyob Nyiaj Yig Koos Tsuas na, nej los tsis haum kuv, nej coj tsis tau kuv ces nej mus nyob pem es nej mam mus cuag kuv tsoom kwv tsoom tij, leej twg ua tau teev tau tiam tau nej, nej mam los tshoj nws, nws mam teev nej na no xwb ces txhos yab yawg thaj tsum xwb ntag no. Kuv tseem npau suav tag kis no koj tseem los qhia kuv cov lus neeb no. Poj Tooj Sab Laus Xos, Nyiaj Yig Koos Tsuas tseem hais ib co lus neeb rau kuv tseem tiav hais tias yog dab tsi. Kuv tseem sawv los qhia kuv txiv tag kis no, cas nyob kuv npau suav li ntawd yog dab tsi. Ces tsis muaj dab tsi, tej zaum nyaj yeej ua tau tiam sis koj kawm ntawv nyuaj nyuaj siab xwb ces kav liam ntawd. Kav liam ntawd ces ib ntus uas koj kawm ntawv tas lauj, koj los ntiav laj ntiav kam ua lauj no ces mam, yus mam ua xyaum ua xwb na. Xyaum ua ces thaum twg koj paub ntu qhua txij lauj, paub saib nyuag dog dig lauj no ces mam tsa lub thaj me no xwb. Koj piav tias Tooj Sab Laus Xos no mas yog ib co tooj los vas, yog dab tsi no kuv npau suav kuv nco koj hais me ntsis no rau kuv na. Koj tshwm plaws no yog koj cia li hais ib co lus neeb kuv ces cia li piav li no rau kuv na, es kuv cia li tsis tag kis no. Kuv twb, tag kuv sawv los txog kuv twb qhia kuv txiv ntawd na, tias kuv nyob nyob, koj pom koj hais li no rau kuv yog, kuv nyuaj siab kuv mas kuv yeej yooj yim. Kuv nyiam mas los kuv nyiam thiab koj ce neeb no kuv yeej cia siab. Kuv txawv lwm leej tus tib si os, kuv mas kuv tso nws ncaj. Kuv yeej ncaj tias kuv yeej nyiam, kuv yeej tsis pub koj tu siab li cas los qhov yog yuav lawv thiab yog tu moo mas kuv lub siab kuv yeej tsis tau xav muaj ib qho li na. Hais dawb paug koj tij, tab sis yog tias kuv nyob li thaum peb los kawm cov nyuag zaj tshoob txiv xaiv no ces peb mus kawm me ntsis no ces Nyiaj Kub thiab kuv nrog lawv ib co no tham mas lawv yeej hais ncaj qha lawm tias tuaj no mas peb ua hauj lwm mas ua dawb xwb na. Ces koj yog tias xav tias yuav kawm ntawv no koj mus kawm ntawv kom khwv tau kom txaus koj, koj mam los kawm los tsis tau lig no. Ua dawb xwb. Kuv thiaj li muab tso tseg tag nrho li ces rov qab coj los kawm ntawv seb muab hais tam sim no yus kuj laus thiab kuj tsis tau mus kawm ntawv ntev thiab ces rov qab los kawm ntawv ces zoo li uas twb tsis muaj siab kawm tib chim li, tseem muab ntawv tej tsam nyuaj ces yus xav tso pov tseg. Muaj thiab tsis tau paub thiab na. Koj hais li los ua koj tsaug thiab los koj ho txoj kab txoj kev dav rau kuv thiab. Koj ua siab ntev na, ntev na, ua tsaug na. Kuv ntaus ib daim ntawv koj cov paper ntawd kuv muab nyeem nyeem thiab kom tau tau tab sis kuv twb tseem xav rov qab tuaj review me me rau koj thiab, koj ho mus no los seb uas tuaj. Kuv hais no mas kuv tsis hais koj ib leeg, kuv hais kuv nrog koj. Ua neeb ua li wb ua ces tsis txawj neeb na. Wb yuav tau thoj kws tiag tiag, es mus nrog tus xib hwb ntawd tham tiag tiag, kawm kev neeb na. Koj saib thaum lawv piav ne, ib tug txawj li koj ces koj coj ob peb tug nrog koj ua khub mus ces koj tus uas txawj neeb ntawd cim xeeb tsis zoo, cov neeg nrog koj luag mus ntawd cim xeeb zoo, ces lawv los ces lawv cia li los sawv neeb ces lawv tsis txawj ua ces tib kiag twb tsis yog pab zeb tsa. Muab piv li koj no mas, koj mas yog pab zeb tsa, tab sis cov neeg uas nrog koj ua luag na, mus twb tsis yog pab zeb tsa los cia li los mloog pab zeb piav cov lus neeb rau koj xwb ces lawv cia ua pab zeb ciam neeb ces lawv tseem txawj neeb tshaj uas koj yog tus uas txawj neeb koj mus kawm. Lawv piav uas Yij Nom Tsab lawv thiab uas niag Zam Muas lawv txiv na, Tooj Pov lawm, puas yog Tooj Pov? Yog twg? Kuv piav rau koj, kuv ua ua neeb no mas kuv ua kuv txiv cov neeb thiab ua tej dab laug Nkaj Yeeb Yees Yias Mas tuaj nrog kuv nyob nyob ntawd txiv cov xwb na. Txhuam ntau ces ua yawg txiv cov, yawg txiv mas txawj neeb os. Nej kab, nej txhob ntshai ua kuv hais txiv Fav txhob txaj muag txhob ntshai thiab. Yawg Fav Tswb txiv nom leej txiv xwb. Yawg ua neeb mas ua cuj chiab xwb os. Tab sis yawg tsa kuv txiv no kuv txiv txawj dua yawg os na. Tsis tas li ntawd, ho yawg Txhiaj Suav, kuv mloog yawg Txhiaj Suav ua neeb ncig nkuav ntag, tab sis yawg Fav ua neeb dav tshaj yawg Txhiaj Suav. Yawg Fab siab dawb na yog thiab tsis txaj muag, leej twg thov txog los ua txawj li cas ua li cas no ces yawg Fab ua ncig zem ncig zog. Yawg Txhiaj Suav ua koj mloog, yawg Txhiaj Suav txawj dua yawg Fab, yawg Txhiaj Suav tsis kam ua neeb li na. Hlob uas txiv Paj Tswb ua mas xyov Paj Zeb mloog, Paj Zeb koj mus nco qab koj mloog li cas. Kuv mloog mas thaum uas nws ua neeb mas koj yeej hnov nws hais neeb ces yeej raws nraim li lus neeb sawv daws hais ntag. Tiam sis lub suab nthe neeb kiag ces no lawm, tsis hnov lub suab nthe neeb ntag. Thaum yawg dhia kiag rau saum rooj yuam dab tej mas yawg ngaub ngaub ngaub. Qhov koj kuv nco tsis tau lawm, tab sis kuv nco qhov uas ngaub no ces ua nws ua ntev ntev na lub suab no na, ua tas pa kiag li ntag. Ces ua neeb rov ua neeb lawm, rov qab tib neeg lawm ces ngaub no lawm no. Tsa kuv txiv los kuv tsis paub thiab os. Kuv tuaj thaij me thiab lub niag, peb mus lub niag thaij pem hlob txwj tas los txog tsev ces muab niag hnab dai, kuv tsis nco lawm, kuv muab koob thaij duab coj los charge los coj los ua cas lawm no ces ho koob thaij movie thaij ho muab tso twg na, uas muab xov tooj ne, yog nws xov tooj no thaij tsis laib ntev ne, seb uas peb tsis noj ntxawm. Koj ua neeb ces koj nco ntsoov os. Ces ua ntej, ces los pab yuav qhia kev neeb los yog txhais rau koj tham ntawd ces koj tham tseg mas txiv. Tham ob los rau koj hais tias tiag tiag ces yog txiv tub ces hais meej mas, nyob li hmo no yog ces wb txhob tuaj tham ua ntawm ob thaj neeb tseem ceeb no ces wb yeej tham ntau ntau yam, tab sis mas ob thaj neeb no yog ob thaj tseem ceeb heev lawm ces thiaj li tsis tham dab tsi rau koj. Hmo puav no yog wb muaj caij no los wb tseem rov qab tuaj nrog koj tham ob peb yam. Txog ntawm peb tsev kwv tij no kev dab kev qhua lauj, kev noj kev nyob mus li cas ntawd, nyob li tej nyuag yau dab dab tsuag tej ntawd, tus tais koj ua tsis tau yom? Tus tais kuv ua tsis tau, kuv tsis tau kawm li. Tus tais mas kuv yeej nug kuv txiv ces kuv txiv hais tias tus tais mas yuav tsum tau los tshoj yus yus thiaj li kawm tau no na. Tshoj yus mas cuaj neeb kaum tsawv, yog hais tias tus ntxhais tais los tshoj yus lawm ces yus mam mus kawm yus mam txua tau txwm kuam no na. Ces wb yuav tuaj nrog koj tham, kuj tsis tau hais tias yog tag kis los hmo los li cas tab sis mas yuav hu koj seb nyob li ntawm koj thiab peb cov txiv tub, kwv tij txiv tub no sim khoom sim twg no ces yuav tuaj nrog koj tham. Es kom koj qhia yam puav rau peb sawv daws thiab. Peb kuj ho paub yam puav lawm los tshuav ntau ntau yam peb kuj tsis paub kiag li os. Ces koj tsis tau thaij as? Thaij thiab mas.